taw, anhte mi e tup tsun ma wa kaw na, any questions or comment? Okay, ya de, hall win hte seng na mung ma ni hpe tsawm nna sang lang dan ra ai. Ya anhte kanu kawa ni ma anhte chye tawn da ra i, ya dai ni na anhte nang America mungdan kaw e galaw nga ai popular culture ngu ga Halloween ngu ai ndai gaw, ya gaw lami, ya hkawba tsun ai hte maren, nat matse labye hte seng na lami ginsup wa daw she rai lu yaw. Shanhte hku na dai nat ra kaw sam ra ta jaw gaw n re ai. Ndai Halloween a na ya zawin gaw, October 31 yet ni hta gaw, ya dai ni anhte a na Hkristan mungkan ting le i lai sai hkying dai, ya ndai Halloween gaw ge nga na popular pyaw 2000 ni a hpang daw she rai gaw, ngoi hkan gaw dai hpe nau n galaw ai. Anhte Hkristan makam gai naw ja ai hkying aten hta Halloween gaw gaw Hallow, Hallow be thy name, Hallow ngu ai gaw HALLOW. Dai gaw chyoi pra ai ni hpe tsun ai re, saints ni. Ai jang gaw, All Saints kaw na sa i, All Saints ni kaw na hpang wa. Ya anhte Hkristan makam nawku htung hta gaw, ya ga shadawn, the Presbyterian ni zawn re ni, Methodist ma loi li gaw galaw ai, dai ni gaw shanhte, dai na Catholic ni ma, anhte dum na re, anhte lup de sa re na hpyawng teng shachyi e la, nanhte nkau mi Catholic htung kaw lawm ai ni gaw, dai ni gaw, anhte shawng e wa magang sai ni a na, wenyi a na matu, anhte ni gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn let ai na, shanhte a na, wenyi shabawn ai jaw gaw n rai sai, dai ni hpe myit dum let ai na, anhte lup ding lup wa ni de sa ai na, hpyawng teng shachyi na, dai gaw pyi nawku daw jau rai nga. Dai gaw All Saints Day ngu gaw, shaning shanang na, October 31 yet ni gaw galaw re ai. Rai yang she, aten ladaw ni loi mi shai wa rai jang she, ndai lup ding lup wa hkan ni galaw ai, anhte a na ndai chyeju shakawn ai lamang i, shanhte a na wenyi hte seng ai lam hpe anhte myit dum ya di na, laning mi hta kalang sa galaw law rai nga, ya moi ngai njawng hpa yap dak su kaw lung ai ten hta gaw, anhte na jawng gaw ndai Presbyterian ni na jawng rai nga i, rai jang gaw, ndai Htai mungdan e shawng shawng na sasana sa wa, sara kaba McGilvray ngu nga ai. Dai wa na lup ding lup wa gaw, anhte a na ndai Chiang Mai a na Hkristan lup ding lup wa gaw lup da rai nga, dai 1800 jan ning hta shi n nga mat sai le i. Rai jang gaw, sara kaba hpe mung chyeju dum alet de rai na, she All Saints Day, chyoi pra ai ni a na nhtoi ngu ai masat da, October 31 yet ni, moi de anhte Catholic htung kaw na, anhte Protestant ni rai n rai wa shi ten hta gaw, dai hpe anhte galoi mung galaw taw nga kaw na, ya popular culture gaw dai hpe bai la rai di na, i awn ta hkan ni lup ni gaw, hkan hpai mara wa baw zawn ai ni byin wa nau n na shi ai. Dai rai majaw, anhte kashu kasha ni hpe gaw, ye mi hkawba tsun ai hte maren, nat ngu hpe gaw n mai sa kasup ai rai nga. Hpa majaw, n seng ai nat ngu gaw nga chyalu rai nga, mungkan kaw gaw re n rai. Ya hkan n dum shami rai na, ya dai ni na Hollywood yin chye mu gaw, o celebrity ni mung galaw, dik ka dik na hkyik hkam ai, i fashion ni law, ma hpun jin wa jang, hkrup mara yawng galaw wa na, aka agawk ni galaw, ya dai gaw, anhte kashu kasha ni gaw, celebrity ni hpa galaw dan jang, hpa hkan galaw wa le. Ga shawng moi ya na Olympic poi i, Pyintit kaw na hpaw poi zawn ai ni gaw, anhte dai ni na Hkristan ni hpe mocking galaw i, jahpoi asawng ai zawn zawn re, Madu Yesu a na shana lusha poi jahtum na hpe i, maru marang ai na woi galaw di du hkra du maw wa. Ya hkawba tsun ai dai mung ahkyak ai lam re ngu, anhte kashu kasha ni hpe i, anhte gaw shawng e anhte hta e wa magang sai wenyi ni hpe anhte i, manu shadan ai, hkungga lara shanhte hpe i lakawn lanawn la Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, All Saints Day ngu kaw na sa wa re ngu, dai hpe n dum shami ai na, Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw, wenyi lam hte seng na sa kasup taw nga, dai majaw ngai pa naw, ya hte, o, nye nta ta-ing jaw kaw na, o, ni mung ka, nta ndaw kaw she nang lup ding lup wa kaji ngai hpa law, dai wa na jahtam gaw, o, myin le langai mi hpe shachyaw dan da hkra rai na, dai du u htaw baw myin le rai nga, a dai du hkra na sa kajam na, ngai hpa bai dum a ta nga moi. Nye wa di, anhte nye kahpu langai mi n nga mat ai, hkan nta masha ni gaw marit maroi, maroi nni le, i dai hku byin ai ga rai nga. Dai yang hkai bat shagu ngu na daram lup chyu sa kawan ai jang, nye wa di an nau ni hpe tsun ai ga langai mi, an nau ni nga tim ngai dai kaw sa gan wa na karum taw aten hta le, i nta masha ni hpe tsun ai. Oi, nta masha ni e, masha ngu si lam ngu hpe gaw n shaja a baw re ai ta, hkrung lam ngu hpe shaja a baw re ai ta? Anhte kahpu doi n nga mat ai gaw, i shi a na asak wenyi hpe gaw Karai Kasang machyu la sai. E le, nanhte marit dai ahkying aten hta, laning mi hta kalang dang, i lup sa seng ya, sa tsawm ya, dai gaw mai ai le nga. Ya nanhte na gaw bat shanang nang wa me, dai gaw sa hpyawng teng hte sa shatu hkra hkra rai nna, nga manga hpung sara jinghku ni du sai nga mu, dai gaw akyu sa hpyi shangun ai jang gaw, i, shi asak wenyi a matu anhte myit n hkut ai tai wa le. Myit mu myit hkut ai na, anhte hpung up sara ni, wenyi gaw wenyi jaw ya Karai Kasang hpang de wa nna, hkumhkrang chyawm gaw ga yun kaw na hpan da rai majaw, ga de kawa kasha chyoi pra wenyi a mying ningsang na hkungga lara de ap dat saga nga kaw na ngut sai Satan gaw, rai n rai? Rai timung, tinang a tsawra ni a na hkum tsawp bang tawn da rai majaw, mala la agang chyalang n di na matu, rai timung, kalang la anhte n dum shami i, dai zawn rai na, tinang myit hpe kam ai hku na galaw wa ya, dai ni na anhte Halloween mung, teng ang gaw gai good re intention kaw na sa re i, laning mi hta kalang sha pa, anhte shawng e wa magang sai, Anhte hpe i chyoi pra mungga ni hpe htawn tsun ya ai, ginlen ya ai, lam woi ning shawng lai wa, sing ngu na masat ai ra nga moi de gaw, i chyoi pra ai ni nga ra nga. Ai yang gaw, ya dai ni nang ngai anhte mung kamsham ai ni yawng gaw, dai majaw, shakawn kungdawn sara wa dai tsun ai, chyoi pra ai woi, chyoi pra ai ni ya na si mat ai gaw, Yehowa man hta hpu la nga, dai chyoi pra ai ni gaw kadai rai? Madu Yesu Hkristu shachyoi shapra hkrum ai shi hpe hkye hkrang la Madu hku na yin la kamsham ai, anhte nlang hte yawng rai nga, rai nga. Dai hpe All Saints Day ngu na October shata 31 ya shani hta galoi mung la galaw law re ai hpe, ya dai ni mungkan gaw, amyu myu nan nhting htang woi galaw la gaw, anhte kashu kasha ni kadau nang wa nga. Dai ya anhte kanu kawa ni lami chye nang da na matu, i tsun dan ai information re ngu ya, htaning hpra ning hkan rai jang gaw, anhte lama ma woi galaw ga le, ngu mi gaw, All Saints, Halloween ngu ai hpe gaw ya hpang daw gaw, kachyi mi matse labye, nat Satan na bungli, i dai na hai ya anhte kashu kasha ni asak aprat loi ram wa jang gaw, shana hkan party, Halloween party nga na ha, maru marang ningsin bungli ni grai lawm wa le, dai ni, mai hkrak ai. Bai. Ya sana nai htu wa sana rem jaw, Hkristan dinghku hta tawn da ging ai makam lam, dai maga sa ga. Dai ni gaw, anhte gaw, Karai Kasang a majaw, anhte ning rai na hkrung lu ai, pra lu ai, rawt jat galu kaba ahkang lu ai rem jaw, dai Karai Kasang hta sha matut na anhte prat hkrun lam hpe gaw gap nna, Karai Kasang a matu hpung shingkang hpe shadan na matu rai nga i. Ndai jaw gaw, law law lang nanhte hpe ngai mungga kaw bang sai re i. Karai Kasang hta e tawn da, Hkristan dinghku shagu tawn da ging ai makam ngu na tsun wa ten hta e, Karai Kasang gaw, shara shagu hta e nga ai Karai Kasang re, lam magup hpe chye ai Karai Kasang re ai, lam magup hpe dang di lu ai Karai Kasang re ngu hpe dinghku shagu anhte chye tawn da ra i. Ya gaw, dai ni gaw ngai nanhte hpe Chyum laika woi hti mayu majaw, nang gaw chyan shet ni bang tawn da ya. Shara shagu hta nga ai Karai Kasang ngu ai hpe Chyum mungga hta hpa baw tsun tawn da ta? Dai hpe anhte chye ra i. Karai Kasang, God is everywhere. Omnipresence nga rai nga i. Dai omnipresence, shara shagu hta nga ai Karai Kasang a lam hpe Chyum laika hpa baw tsun tawn, dai majaw ngai Chyum laika woi hti na tawn da re ngu. Shara magup hta nga ai Karai Kasang re ai majaw, lam magup hpe shi chye ai, re n rai? Ya, wo, Texas kaw byin taw, ngai n chye, hpa majaw, ngai Texas kaw n nga taw gaw, re n rai? Rai timung, Karai Kasang gaw Texas kaw mung nga taw majaw, Texas na mabyin hpe mung chye, India na mabyin, California na mabyin mung chye, Myen mung na mabyin hpe mung shi chye. Karai Kasang lam magup hpe chye. Shara shagu hta nga ai Karai Kasang lam magup hpe chye re ai majaw, chye jang gaw, dang di lu ai Karai Kasang re, omnipotent nga i. Dai hpe anhte Chyum laika hti yu ga, okay, Hkristan dinghku shagu gaw, dai hpe myit dum ra lu yaw. Dai n rai jang, anhte dinghku la ni, du jan n mu sai nga jang, hkaw he hkawm mat wa, ha ha hkawm mat wa na tsang ra. Madu jan ni mung htaw ni lakau madu wa ne kasha ni pa n mu de, nga na kalap hkawm mat yang, dai n mai. Dai hte maren sha, anhte kashu kasha ni mung, nu wa ni mi n mu sai law, n chye sai law, hku naw lup yi he, chup yi he nga di na timung, rai timung, anhte bang ya ra makam gaw, ma ni, anu yan awa wa mi n chye timung, Karai Kasang chye re lu yaw. Dai makam hta anhte nga jang, sadi ai i, sadi jang gaw, anhte manu wa, manu wa jang gaw, tsawm htawt rawt jat ai lam hpe anhte gaw gap na lam pru wa re, ngu, Karai Kasang shara shagu hta nga ai, shakawn kungdawn sara wa na hkam la lam hpe anhte hti yu ga. Kai hkrak ai e, shakawn kungdawn sara wa na sakse hkam ai lam da. Sumsing lamu kaw e, Karai Kasang nga ai. Ginding aga hta e, Karai Kasang nang nga ai. Jahtum jalai katsan ga, si ai mung hta du wa yang mung, nang nga nga ai. Nang e kaw na singkaw hpyi la na shatut di na pyen lamuk dara wora hkran. Ya, dai ni anhte America dan kaw na i wora maga lamuk dara de pyen maw jang, Asia dan de du ai, Atlantic lamuk dara pyen dat jang, wora maga de Europe mungdan du wa i. Karai Kasang shara shagu hta nga nga Karai Kasang a na lam hpe, shakawn kungdawn sara wa sakse hkam jang. Dai hpe shi sadi let nga ai rai nga i, shi a na sanggawm sa lam hta Karai Kasang hpe shi n shut kwi ai. Dinghta mungkan ga ntsa shi ram hkyik hkam ai, hkawhkam hkaw seng mi tai lu ai timung, Karai Kasang a na power shi recognize galaw i, shi dai hpe shi matsing masat. Kai, Yeremia na sakse hkam ai lam hpe hti yu ga. Dai ni gaw myit masin kraw dung kata kaw dawk bang da ga lu yaw. Shakawn kungdawn sara wa tsun ai gaw, Karai Kasang shara shagu nga, sumsing kaw nga, ginding aga nga, katsan ga nga, lamuk dara wora hkran ni nga, na nta nye nta kaw ma Yehowa Karai Kasang nga. Ya nang myihtoi Yeremia, Israela amyu sha ni gaw byak dik ai aten gaw shi myihtoi htoi ra ai. De hkra n kam ai, n gwi ai, rai timung, Yeremia nang hprawng na hkum myit, na nnu a hkritung kaw na ngai nang hpe chye, nang hpe ngai hpan ai wa re. Ngai ma sha naw re, no. Na a n-gup hpe ngai shachyoi shapra na, nye a mungga na n-gup kaw bang na, sa tsun u, dai ni hpe e. Hpa baw tsun shangun ai? Ngai n mu lu hkra shim ai shara gara kaw nga a ta? There is no hiding place from the Lord. Rai n rai? Dai hte maren sha, ngai sumsing lamu hte ginding aga hpe jahpring lu ai n rai i? The power. Yehowa tsun nga ai. Nanhte shinggyim masha ni n dang di ai, re ai, ngai Karai Kasang dang di ai. Dai majaw, kawa la ni e, kanu num ni e, ya anhte myit dum ra law, kalang lang nkau gaw nta hkan ni ka ma, ka da le, i, hpa baw lawm a ta, nga yang, unseen guest is in our midst. The silent listener is listening in every conversation. N mu lu ai manam gaw anu wa ni a na shaku hta dung nga ai. Silent listener, zim sha na madat taw nga ai wa langai gaw anu wa ni a na tsun shaga lam hta e rai nga ai. Home Sweet Home ngut ai hpang hta e dai laika hpe na shakap da da re. The unseen guest is in our midst. The silent listener is listening to our conversation. Ngu mi gaw, Karai Kasang nga ai, ngu ai hpe e, dum nga na matu, nta masha ni dum nga na matu. Madu jan madu wa ni hkum makan hkat. Kalang la special guest du jang, anhte ni grai sadi rai n rai. Shawoi galoi pa nseng ga nta de ging seng. Shawoi hkan grai kamak hkat ai ni mung, to to tik tik hka, i, kan hpyi sha manai hkat ai gaw jaw n chye le, mu gaw tik hkum nga ngu yang ngu na, i, rai. Karai Kasang shara shagu nga lu, labaw ni, numbaw ni, shakawn kungdawn sara wa sakse hkam nga ai, Yeremia jahta nga lu ai, gai, ga shagawp sara wa hpe hpaji ninghkring ni a hkrai hkrai, Yehowa, the good, the bad, God knows everything. Shi mu nga ai. Tsun yu gaw, shi mu nga gaw, shi nga ai majaw mu ai rai nga, rai n rai? Dai majaw, dai ni nang e anhte a sangawm sa lam hta, madu jan hpe masu di na nang grai le dum za hkum shadu law. Ga shaka na Madu Karai Kasang chye nga re lu. Madu wa hpe lu bat da sai ngu na, madu jan ni hkum pyaw taw. Ga shaka na Madu Karai Kasang yu nga. Dai hte maren sha, anhte kashu kasha tai ni kanu kawa hpe, dai hte maren sha, anhte ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေး kaw nga kau na လုပ်ဆောင်လိုက်နေခြင်း မထင်ပါနဲ့ ဘုရားကြည့်နေပါတယ်။ Dai majaw, Karai Kasang hta anhte law law lang hpe, tara nlang ai ni a lam myit hkum kahtyet ai, asan sha re i. မတရားသောသူတို့ ခံရသောဒဏ်ကို သင်သည် သင်၏မျက်စိနှင့် မျက်ဝါးထင်ထင် မြင်တွေ့ရသောအခွင့် ဘုရားပေးမယ်။ Dai majaw, kalang lang gaw, i, anhte a na sangawm sa lam hku na, ndai wa hpe ngai ning di dat na, wora di dat na re, ngai lu galaw gaw n chye mi law, Karai Kasang lajang ai wa grau kaba nga ngu hpe, i, anhte myit dum ra, Karai Kasang chye ai. Anhte nan na sangawm sa lam mung, n jaw n ang ai hpe, n myit hkrup na, n tsun hkrup na, n galaw hkrup na, n jaw n ang ai de e n sa hkrup na matu, dai grai ahkyak ai. Kai, lahkawng, Karai Kasang a lam, Karai Kasang lam magup hpe chye ai, shara magup hta nga taw re majaw, lam magup hpe chye ai Karai Kasang a lam hpe Chyum laika kaning nga nga kun, shakawn kungdawn wa na hti yu ga. English kaw gaw, "No one can measure the knowledge of the Lord." Karai Kasang chye ai lam hpe kadai mung n dang measure galaw ai. Kalang la anhte shinggyim masha ni la wa re nga, ngai chye nga law. Ye, anhte chye lu ai daw ni nga ai, anhte n dang chye lu ai lam mungkan kaw dibyak sa she re. Hpunau myen ni tsun ai, tsun re ngu ngai, nang gaw la tsun tsun re. ဦးနှောက်ရဲ့ နှစ်ပိဿာခွဲဟာ nga re da law. IQ grai tsaw wa mung lam magup hpe gaw n dang chye le i. Timung anhte hpe e hpan dat ai Karai Kasang lam magup hpe chye ai i ngu gai. Shakawn kungdawn sara wa na, 139, 1:6, Yehowa, myit yu ga lu yaw nu wa ni. Shakawn kungdawn sara wa gaw, 139 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံ 1 မှ 6 hpe anhte hti re, mi yet sha shara shagu hta nga Karai Kasang ngu hpe gaw, 7 မှ 10 ကြား kaw shi ka re n rai. Yehowa lam magup hpe chye ai re da, nye a myit mang ai lam hpe nang chye nga, nye a shinglet na hpaw tsun ai n-gup n-gau hpe mung shi chye nga, ngai galaw ai lam magup hpe mung shi chye nga, ngai hkawm sa mung chye, dai majaw ဆရာမွန်စော ချုပ်လိုက်တာ ကျုပ်၏ တွေးတောသောအရာ၊ ပြောဆိုသောအရာ၊ လုပ်ကိုင်သောအရာ၊ သွားလာသောခြေလှမ်းများ အလုံးစုံကို ဘုရားသိနေတယ်။ Then where can you hide? No. Nang gara hku ma n lu makoi ai. Nang gara hku ma n lu masu ai. Gara hku ma n mai masu ai. Shi kaji teng kaw na ndai hpe chye rai lu ai. Hpa majaw, myihtoi Samuela shi sa tsun ngut sai gaw, hkawhkam Shawlu, Israela amyu sha ni hkawhkam hpyi yang Karai Kasang tang ya hkawhkam re ai. Oi, shi gaw gawng shingyan ma tsawm ai gawng kaba wa rai sam lu ai. Rai timung, shi hkawhkam aya lu la rai na, mung hpe up wa ai ten hta, shi numshe shang wa i. N galaw ging, n galaw ang ai magam bungli hpe galaw ai. Jahtum jalai Karai Kasang shi hpe matsat mat ai langai mi gaw, myihtoi Samuela hkinjawng ni galaw ra bungli hpe shi sha shi na sa galaw kau dat ai. Hpa majaw i nga shi de gaw majan dang rai, din na hkungga nawng na nga shaloi, myihtoi Samuela rai n du wa shi, den hta larau ladau tin shapun ai na, myihtoi Samuela galaw ra magam bungli hpe sa galaw kau dat. Dai majaw myihtoi Samuela shi hpe shi wa, nang gaw madat mara lam n nga, myit tsaw myit dap ai hte na, nang ndai magam bungli hpe nang sa galaw dat hkrup nit dai. Dai rai majaw, Yehowa nang hpe ari jaw sai. Dai majaw, myihtoi Samuela tsun ai ga kaba gaw, madat mara ngu ai gaw, sagu la sau dung hta grau na hpu ai. Yehowa nang kaw n lawm mat sai, shi hpe dai tsun. E, n mai law, nga di na, shi hpe hkan gang ai ten hta, myihtoi Samuela na palawng je ma wa e, lawng hpau. E, lani mi na nhtoi hta, na mungdan mung, hkawng brang nna je mat na ra yaw. Myihtoi Samuela shi hpe shadum ai. Dai hta e, myihtoi Samuela na myit tsaw myit dap ai lam a majaw, aya jahkrat kau ra. Hkawhkam naw nga taw nga ahkying aten hta lu, Karai Kasang Yehowa gaw myihtoi Samuela hpe, sa u, Yese nta sa su. Dai gaw ngai madun ai masha hpe e nang namman chya ya u. Existing hkawhkam naw nga lu, shi hpe namman sa chya shangun ai. Myihtoi Samuela sa wa. Nta du rai gaw, kahpu ni ngai hpang ngai shaw madun ai i, ndai kawa Yese hku na. Jau bu ni lawm nga, nanhte yawng chye hte maren, ye asak 13 ning ram re ai ten hta Dawi gaw htaw, ashe Goliat hpe baw di ai madang wa du sai gaw i. Dai ten Dawi n nga, sagu rem ai udat kaw she shi sagu rem taw nga. Langai hpang langai shaw dan, Dawi gaw marai sanit hkun yau myau rai nga. Kawng shingyan tsawm htap ai, aw manu maka hpyen magam wa gun taw sai, ngai myung n re, n re, n re, n re nga, yak n nga sa ye. N nga sai. Aw, langai naw nga shi ai. Kadai, kasha shadoi re. Gara kanang. Aw, udat kaw sagu rem nga ai, sa shaga su, shaga u. Karai Kasang myihtoi Samuela sa, ndai wa re, dang u, dai wa hpe namman chya ya u, htawm hpang na hkawhkam na matu. Masha myi hku yu di myihtoi Samuela bri ma wa, ta ya. Karai Kasang chet chin chye ye, hkawhkam aya dang ai dai, o, 1 Samuela laika gaw, nanhte bai wa hkrawk hti yu mu da gaw. Nang gaw da, masha hku na nang yu nga ndai, ngai Karai Kasang gaw myit masin hpe yu nga, dai wa hpe namman chya u. Myihtoi Samuela na mung hkrit ra bungli nga, o, hkawhkam mung naw nga taw, nang hkawhkam aya sa dang na matu namman sa chya. Dai majaw ya nang ka jang ai gaw, nang gaw nye myit masin hta hpa myit ai hpe pa nang chye nga ndai, myit mamyit hpe. Dawi ka ai Salan tachin gaw, yawng hkra ndai e 150 ting nga ai, Shakawn Kungdawn laika ni hta na, 75 ya hkainung hpe shi ka. Mawshe ka nkau mi lawm ai sara Mawsa akyu hpyi jang, e, masha law law hte amyu hte seng na akyu hpyi jang, ngai galoi mung la lang lang rai gaw, Madu e, nang gaw ji woi ni a lakhtak kaw na anhte nga nga sara rai nga, 90 chying myau daw Salan, dai hpe gaw Mawshe ka rai nga i. 75 ya hkainung daw, ndai Samuela ga shawng nkau mi gaw sumpyi dum ai agyi a na matu, tingse dum ai Asap nga wa ka ni lawm ai da hkan ni. Yang gaw, nang gaw myihtoi da law. Hkawhkam Dawi ka hta, Madu e, nang nye a na myit masin hta myit mamyit hpe nang chye ai, nye shinglet na pru hpe nang chye nga, ngai galaw hpe nang chye ai, nye lagaw lahkam ni hpe nang chye nga nga, 139 chying myau kaw na shi ka ngu, shi kaji nga ten kaw na, aw, ning rai mabyin kaw na, sagu rem ai prat kaw na sharawt la ngu da, shi makam wa gade kaba re. Nang gaw nye a nu a hkritung kaw na nye a nhkyun hpe nang hpan ya wa re nga jang gaw, nga i hpyit di mu, ndai mungkan ga ntsa ngai hkrung ai gaw, Yehowa e nang hpan ai majaw ngai hkrung lu she rai nga ngu hpe shi chye nga. လောကဓံတရားသူ ရင်ဆိုင်ရချိန်အခါ nang gaw hkanghkyi n-gup kaw na ngai hpe gare la wa re ai. Shi tsun nga, sharawt la, Yehowa na, Yehowa gaw mai kaja nga majaw shi hpe shakawn gaw, shi a chyeju htani htana agrin nga, shi a chyeju htani htana agrin nga, mani sha salang doi li wam ni na anniversary kaw ngai hti i, Yehowa chyeju htani htana agrin nga nga na, Arun a dap ni tsun nga gaw, Yehowa chyeju htani htana agrin nga nga nna, Israela amyu ni tsun ma u ga, Yehowa chyeju htani htana agrin nga nga nna, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni tsun nga mu ga. သူ့ဘဝတစ်သက်တာလုံးမှာ ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာအားဖြင့်သာ သူအသက်ရှင်ရသောသူဖြစ်တယ်။ Dai hpe ka. 23 ကြိမ်မြောက်သောဆာလံ madat dat yu la, gade hkrak ai ngu, ပြီးပြည့်စုံသောဆာလံ. Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga, ngu majaw chyum gaw, ngai hpe lakawn lanawn la wa rai nga. I shall not want, ngai hpa pyi n ra mat sai. စားဖို့သောက်ဖို့, sit lali ai udat shara shi ngai hpe hpung hpung ai, ငွေရင်းခကောင်းတဲ့ ဝယ်ဆောင်ပါ။ ဗိုက်ပြည့်ရုံနဲ့ မပြီးဘူးနော်၊ လူက စိတ်ခွန်အားလိုတယ်။ Dai rai majaw, shi a nye a myit masin hpe shi shalan shabran ya nna, na a mying ningsang a matu mara ngai hpe shapyaw ya nga ai, rai n rai? Ngau စိတ်ခွန်အားပေးသော. Shi mying ningsang a matu mara da, live for the Lord. Karai Kasang a na matu, shi na a mying ningsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lakawn, dai ni nang ngai hpe hkye la, anhte nlang hte hpe hkye la, Yehowa matu re lu yaw, Shakawn Kungdawn sara wa na ga gaw, nye a myit masin hpe shi shapyaw ya nna, ye, na a mying ningsang a matu mara dingman ai lam hta ngai hpe lakawn nawn nu ai. လောကကြောက်ဖို့ကောင်းပါတယ်။ အသက်နဲ့နီးပါတယ်။ Koi, dai ni jaw kanwi yaw nga, law law gaw anhte lawt sai n rai. Si ai hkraw a 12 နှစ် hta ngai hkawm sa wa timung, ngai aru ara hpe n hkrit nngai, na sumdoi hte na a daw hkrawng ngai hpe shapyaw ya nga ai. ကောင်းမြတ်လွန်းသော ဘုရားရဲ့အကြောင်းကို သူရင်ထဲကနေပြီးတော့ လာတာ။ Nye a gumlau, nye a man a, nye a matu sha ku nang lajang ai, nye a baw hpe namman hte nang chya ai, nye a gawm akabrat nga li ai, စံလျက်ရှိနေသော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ။ Nye a baw hpe namman hte nang chya yang gaw, ချီးမြှောက်သော အသက်တာ rai nga. Taw ya dai ni America pra ni wa kai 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 na hpaji kaba gun, gumhpraw kaba htun gun di na America sa n re lu. Dai majaw IKBC ngai lem tsun tsun ai, rawt jat galu kaba chyeju hkum malap, Yehowa Karai Kasang na chyeju a majaw dai ni nang ngai anhte prawn ai re. Prawn ai ngu lachyum gaw rawt wa hpe tsun ai le i, nyawp tarawp rai taw na bai prawn wa nga nya. ငါ၏ခေါင်းကို သင် ဆီနှင့် လောင်းတော်မူတယ်။ ငါ ye. Nye a gumlau, nye a man e, nye a matu sha ku nang lajang da ya ndai, nga re ai majaw, ရင်ဆိုင်နေရသော၊ ပြိုင်ဆိုင်နေရသော ဘဝအသက်တာ၌ ပင် ဖြစ်လျှင်ကစား i ngu majaw, Karai Kasang anhte hpe e, nye a gumlau, nye a man a, nye a matu sha ku nga gaw, i, kai, nang myit dat yu la. ရန်သူ ni na man gaw sha ku wa lu sha taw ngaw, ra ni myit gadi hte kahkyet ai baw re majaw, ရန်သူ ngu ni gaw re n ra. Nang lajang da ya. အစွန်းဆုံးသော shi a na ရင်သွင်းဖြစ် Karai Kasang hpe shakawn chye ai gaw, အနာဂတ်ကို စိတ်ချယုံကြည်တာလေ။ ကောင်းလိုက်တာ၊ ကောင်းလိုက်တာ။ I, myit maw myit hkut ai law shi wa. Karai Kasang lakawn law na, yes, ngai kam ai. Dai majaw, အငယ် 6 i, kaja wa ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nga nna, ahkrung nga ai nhtoi nlang hte မလာသေးဘူးလေ၊ ဟုတ်တယ်မလား။ မနက်ဖြန် သဘက်ခါအကြောင်းကို သူပြောနေတာ။ As long as I live, the future orientation rai nga. Kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nga nna, အစွန်းဆုံးသောနေ့ရက်မှာ Yehowa a nta hta ngai prat dingnawng anga nga lu na ring ngai law. Kai, kade myit hkut ai ngu, myit hkut hkut taw wa Shakawn Kungdawn sara wa. Ya nang shi ka jang ai, lam hku hpe chye da lu, nu wa ni. Dai majaw Yehowa kaw na n gyeng na gaw စိတ်ကူးတောင် မလွဲနဲ့နော်၊ ချစ်သောမိတ်ဆွေတို့။ စိတ်ကူးနဲ့တောင် မလွဲနဲ့။ လူသားကို မှားလို့ရရင်ရမယ်၊ ဘုရားကို မှားဖို့ ဘယ်တော့မှ သွားမကြံစည်နဲ့၊ စုတ်ပြတ်သတ်သွားမယ်။ ဒါကော ငါ အဆန့်ကျင် ဆိုနေကြတယ်။ သတိပေးချင်တယ်၊ IKBC နေ။ Nang sha ne lu, ngai sha ne lu, anhte nta masha ni n mai shut ai lu yaw. Anhte nta masha ni n mai shut ai. Lam hku hpe chye nga ai, Yehowa Karai Kasang re law, nu wa ni e. Lam n htam na matu, Karai Kasang a na tsawra myit kaw na n gyeng na, yubak hpe n shabyin na matu. Dai majaw nang gaw kaning rai nme law, Yehowa gaw yawng mayawng hpe chye nga ai, ngu ai hpe, yubak shabyin chye, anhte sanggawm sa lam hpe mung shi chye ai. Mara raw dat lam hpe jaw ai mung shi re ai. Dai re ai majaw, shi a na kaw na n gyeng mat na matu, yawng mayawng hpe shi chye nga ai. Kai, rai sai i, daram nga ram sai. Ai jang gaw, shara shagu hta shi nga taw, lam magup hpe shi chye nga re ai majaw, never ever try to lie the Lord, our God, our Savior. I, dai ngut ai hpang, myit n gun yung ga lu yaw, dai chye wa gaw dang di re ai majaw, he is ready to help us. I, anhte hpe karum na matu jin nga chyu lu ai Karai Kasang a lam hpe loi mi bai jawm hti na n-gun la sa wa ga. Kai. Esaia 48:8 i, nang n chye n ni? Myihtoi Esaia na lakhtak gaw, ndai gaw hkawhkam wa hpe shi sang n-gun jaw ai ga re ai. ခေတ်ဆိုး ခေတ်ပျက် ခေတ်သုံး rai nga ya ndai myihtoi Esaia na ban prat kaw mung, dai aten gaw kadai ni n-gun ja ta nga yang she, Asuri ni n-gun grai ja ai. သူတို့နဲ့ ခေတ်ပြိုင် ဘယ်သူက အားကောင်းသလဲဆိုတော့ Egutu ni bai n-gun ja ai aten langai nga. Rai yang she, hkawhkam hkaw seng ni gaw, shanhte gaw hpyen du wa na matu i, tsang ra ahkying aten ladaw rai nga. Asuri ni နေ့ရောက်လာမလား၊ ညရောက်လာမလား၊ gara ten shang gasat na re ngu hpe tsang taw ahkying aten du yang she, myihtoi Esaia gaw sa shadum ra i, Karai Kasang dang di lu ai. Hpa hkawhkam hkaw seng ni gaw Karai Kasang hpang de nhtang wa na gaw galaw singga. Htaw Egutu ni hpe she mahamik sa hpoi di na she, Yerusalem nawku htingnu kaw na aja arung arai ni du hkra, mayun kumhpa sa jaw ngu ga le, i, myit hta ya sa hpoi, mabyin masa du wa. Dai shaloi myihtoi Esaia shadum ai ta. Nang n na yu n ni? Nang n chye n ni? Nga yawng nga pra hpe hpan da madu, n htum n wai Karai Kasang gaw n-gun yawm ai n rai, hkyi mung ba ai n re ai. Shi myit mang ai lam kadai sawk yu lu. God, our God, the Lord is the most powerful. Ye. Dai rai nme, shi hpang de bai nhtang ga, dai rai nga, shi na n-gun jaw lam gaw. Hka mungkan myit hku na yu ga nga yang gaw, ye, ndai mabyin masa lam gaw, okay, dang di lu wa hpe sa karum hpyi ai gaw jaw sa, rai timung, shut mat wa gaw, Hpara shaje ni a man hta law law lang nawku rai di na she, mahamik sa hpoi gaw Egutu, tawng ya mi na shanhte na maha yan tu daw. Dai rai nga. Dai majaw myihtoi Esaia na laika gaw lani mi na nhtoi hta e Meshiya ngu ai bai du wa na re yaw, the anointed one, long awaited king. Israela amyu sha ni hpe kalang bai naw rawt na, rawt jat galu kaba ai, kring mading re, mungdan hpe bai lu la na matu, ahkaw ahkang bai jaw na, dai hpe shanhte myit mada. Rai timung, shanhte myit mada hku na, take daru magam powerful byin ai hku na du wa na n re ai, sat kau hkrum na, sagu kasha zawn rai nna, i. Dai majaw, a aw boi tai pin hpe dagu ji daw hpaya shin, ထာဝရအဘ ငြိမ်သက်ခြင်းအရှင် nga i, nama raw hmu ga ngu ai, dai Chyum laika ni hpe tsun n ra. Karai Kasang hta manoi ai ten hta, Israela amyu sha ni hpe ngwipyaw shabyin ai wa du na re ai. Shi dang di ai. Ya dai wa hpe anhte kamsham nga ga ai re. Gai, matut na, shingran laika, နောက်ဆုံးသောနေ့ရက်၌ dai rai nga i, jahtum jalai, the most highest, the ultimate transcendence nga i, lamu de na, Karai Kasang a na, hpung dagu a na lam hpe e shagrau sha-a na, Yerusalem mare ningnan na lam hpe dai gaw hpang e bai jahta wa sa na, dai gaw anhte jahtum jalai na kamsham ai ni a na ning ngai nga na shara i. Mungkan ga na kaji kajaw anhte ra kadawn ai yawng nlang hte hpe shachyip shakup ya, shi dang di ai Karai Kasang re. N na lu na daram, shi na lahpang ai Karai Kasang n re. N karum lu na daram, lata kadun taw Karai Kasang n re. Ye. Dai ni nang ngai anhte byin hkrum hkra nga mabyin masa gaw e, just name it, ye. If you are sick, he is the healer, nga ra nga, ye. If you are poor, he is the richest of the rich, nga, ye. Shindang di law lam ngai nga ai. Hpaji machye machyang kadawn nga ni a na matu, shi gaw the ultimate wisdom, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a na matu ready rai nga ai. Lam gup dang di ai. Dai hta nang shingran laika, kasa Yawhan htaw Patmu zunlawng kaw nga nna, anhte a Madu Yesu Hkristu shi hpe jahpaw jahpa, the revelation of our Lord nga rai nga, shingran laika ngu gaw. Ya anhte Jinghpaw hku hti jat jang gaw, shingran nga i, shingran mu hku na sa tsun gaw, revelation nga jang reveal, hpaw hpyan dan ai. နောင်လာရတံ့သော နေ့ရက်များအတွက် ကျွန်တော်တို့၏ သခင်ခရစ်တော် ဖွင့်ပြသော ရှင်ယောဟန်အားဖြင့် kasa Yawhan hku na hpaw hpyan dan ai, dai nhtoi hta, dau na kaba dik htum ai ga gaw, ndai hta e tsun nga re, wunawng wa, lamu kasa da daga ni a na nsen mu ngoi ai zawn rai nna, Haleluya! Jahtum jalai n-gun rawng ai Madu hte anhte a Karai Kasang gaw a up nga ai. The present tense, mani ma i mungga gaw tsun. Present tense hte ka ngu gaw, အမြဲတမ်း မှန်ကန်နေသောအရာကို ရေးသားသောအခါ present tense hte ka jaw ang taw na re. Jahtum jalai nga jang gaw, Jinghpaw ga dai hta gaw kaba n nga masai. အဓိပ္ပာယ်တောင်မှ ဖွင့်ဆိုလို့မရတော့တဲ့အတွက် jahtum jalai ngu na tsun gaw ga rai nga i, n-gun rawng ai. Kai, ယောဘ ခက်ခဲမှုပေါင်းမြောက်များစွာမှာ ရှင်သန်ခဲ့သော ယောဘအကြောင်း။ Anhte na prat hkrun lam hta Yoba na maumwi sharin la hpa gai law i, ဘဝရဲ့ အနိမ့်အမြင့် အတက်အကျအကြောင်း anhte yawng chye. Shadang sha sanit lu ai, shi sha masum lu ai, u sutgan yam nga, gawla uk, sagu bainam, dumsu, mun mun sen sen nna shi lu lai wa ai masha rai nga. Rai timung, Satan e ahkang gan lu dat nna, shi hpe sa kajuk dat ai ahkying aten hta, yawng kashu kasha yawng nyawp, ngai ngam. Yawng shi hpe tsawra ai nga na, manaw manang ni pa naw, yawng shi hpe kau da i, kaga mung kaw na ni mahtang hte shi hpe na di na sa karum la na madang du. Shi prat hkrun lam hpe yu dat yang, ja gumhpraw sutgan yawng mang, kashu kasha yam nga langai mi mung n nga, Shi hkum hpe nhtang yu dat ai ahkying aten hta e, kri jap kaba tu rai nna i, tsinyam tsindam, namlim bya bya rai na nga. Tsam mari rai na dai kaw na praw na, palawng pa n mai kap ai zaw, dap hkun kaw dibu chyen hte rai na, ndai shakri ni mai wa dan kaya le i, jang dai ahkut ra madang du. Grai tsawra nga madu jan ngu mung hpa n lu mat ai ten hta shi hpe zungrut htu i, jawp dung ai, dinggai. Kaning n chye di di na byin hprawng kau da ga gaw rai nga. Na Karai Kasang Yehowa ndai de n kaja ja taw wa le nga di na, nau lau ning dang kau nga di na, madu jan hpe mahtang shi daru ai i. Na nu e, ngai dinghta mungkan ga ntsa sa, nu a hkritung kaw na pru sai, singgu krin re. Ya ngai singgu krin bai wa tim pa naw, ngai okay naw re. Tsun myu gaw makam masham le i. Ya nang gaw e, Yoba shi ka jang ai hta e, nang gaw e, daw kaba 9 gaw e shi ka rai nga lu ai. Karai Kasang dang di lu ai lam hpe ya sha anhte hti mau wa i. Manaw manang ni, na Karai Kasang gaw n nyam sai law nga jang, shi mahtang nhtang de na Karai Kasang a namai kaja lam hpe defense galaw ai, dai hpe Yoba laika ngu na anhte jahta rai nga. တည်ကြည်သောသစ္စာ, တည်ကြည်သောယုံကြည်ခြင်း. Dai hpe shi gaw gap ai majaw, anhte yawng bai hti dat ai ahkying hte, jahtum chyalai hta e, mi na raw re ai, shadang sha sanit, shi sha masum bai shaprat ai. Shawng na hta grau na shaman ya wu ai, shi gaw sagu bainam, mun 8400, gawla auk 6000, utung gap 1000 hte lawze yi 1000 lu wu ai da. သိုးတစ်ကောင်ကို ဒေါ်လာ 100 ပဲ တွက်ပါ rai nna, dai ngu na tsun dat ai ahkying ten hta e, sagu bainam 4000 nga jang gaw, 4000, 4000, ဒေါ်လာ 4 သန်း daram n du wa i. Gawla auk တစ်ကောင်ရဲ့ ပျမ်းမျှတန်ဖိုးက ဒေါ်လာ 2000 ရှိပါတယ် da. N law htum, ya dai ni na ပျမ်းမျှ gawla auk manu le i. Dai gaw e hti dat yu, gawla auk 6000 dollar 12 hte myauk dat yu. Htaw Abu Dhabi hkan e pyai ne gawla auk ni gaw, n law htum, dai gaw dollar wan lam jahta mat ai. Dai shingjawng ai lai i. Mu ai nga yang gaw, dai gaw gawla auk shingjawng ai gade ram ya hkyit mi wa la. Gawla auk shingjawng ai sha, anhte masha kaba ni gawla auk shingjawng gaw lungdung jang gaw, grai n lu shapyen ai lai wik rawng ai re majaw, htaw Bangladesh hkan na ma kasha chyi chyi sha law ni hpe, shanhte gaw gawla auk gaw train galaw di na, dai wa human trafficking grai byin ma wa. Ya gaw dai Abu Dhabi ni Dubai hkan ni gawla auk shingjawng ai ten hta, စက်ရုပ် kasha shakap gaw, AI hte gau hkrum ai, nang gaw, gawla auk hpe dang bau gaw, byen ya ra gaw, i dem, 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 nga na galaw na matu, dai gaw, ma mung n rai sai, ma nga jang gaw, ya gaw, shanhte gaw, labor law ni grai hkan wa sai re majaw, ya dai n galaw di na, e timung hta lai ba. Pyai ne gawla auk de a dollar သန်းချီတန်တဲ့ ဟာတောင်ရှိတယ်။ Timung, ပျမ်းမျှအားဖြင့် dollar 1200 ngu ga, nkau mi gaw shan sha hku na mari ni hpa nya ni mung lawm ai re majaw le i. ဝန်ဆီ salai တွေကို တင်တဲ့ဟာဆို dollar 2000 ပဲ ပျမ်းမျှထား၊ gawla auk 6000 nga nang sawn dat yu. Dumsu gap mi nga jang gaw, ya dai ni na anhte manu hte nga gaw, lai sai dollar manu n lung shi hta, dumsu langai gaw, myen gumhpraw sen shi nga gaw, dollar 1000 ram tan ai rai nga, myen mung gaw, i. Dai gaw dai hpe sawn lam. ပြောချင်တာက dai ni nang e anhte na singawm sa lam hta Karai Kasang gaw i, lam amyu myu re mabyin masa lam hta jang, anhte hpe n kau da ngu ai lam hpe Yoba သက်သေထူ ra. Karai Kasang bai lu shagrau ai. E, timung ahkyak ai gaw, တည်ကြည်သောယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခိုင်ခံ့သော i, sadi dung ai, sadi. Na grai ahkyak ai law, grai ahkyak ai. Masha shada anhte gara hkum mai jahpoi hkat ai lu yaw. Timung, Karai Kasang hpe n jahpoi hkrup ga, Karai Kasang hpe n yu kaji ga, Karai Kasang hpe tsun shut ai ngu hpe prat tup anhte n galaw ga. Dai majaw lai sai ten hta i anhte ma ni mara hpyi nem wunli la kyu hpyi hpawng galaw ngu, Karai Kasang a man hta anhte na tsun shut shaga shut ai myit mang ai lam ni hta shut shai chye ai. Dai zawn re hpe anhte ni gaw hpaw hpyan ai gaw anhte a matu kaba dik htum ai rai nga li ai re ai. Wa la ni hpa baw da au ya na gaw e, dinghku hpe woi awn ra nga lawm ai n rai. Ya dai ni feminist ni grai jahta wa lu, anhte num ni ma mai woi awn ai she re le. Anhte Wunpawng htung gaw rai n jaw shi lu yaw. Dai hta sha n-ga mungga gaw e, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga hte maren, dai gaw Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 25 kaw nna 33 hpe anhte hti ra i, kai, Chyum laika lang ai ni maren ngai hti dat yu ga dai hpe. Ya ndai English Chyum laika kaw gaw, that he might sanctify, jasan seng na, cleanse her with the washing of water by the word. Washing of water nga yang, hka shin ai hku na lang da ya ga rai nga. Yang gaw, whatever, jasan jaseng ra ai, shachyoi shapra ra ai, sanctify ngu ai ga, dai hka shin na chyu na hkum sagu lu. Sanctify ngu ai ga hpe ma taw bang ra i, dai gaw jasan jaseng ai nga. English gaw sanctify ngu gaw ndai shachyoi shapra ai ngu ai ga si hpe lang mayu shaloi, sanctify ngu ai ga hpe lang ai i. Rai yang gaw, dai ni nang ngai anhte kawa la ni a na magam lit gaw, hpa baw rai nga ai ngu hpe nanhte wa la ni. Ya nang gaw num ni hpe gaw verse lahkawng hte sha kasa Pawlu shadum ai. Anhte la ni hpe gaw, 25 kaw na 33 nga jang gaw, daw kaji 8 ram du hkra na i, anhte hpe sharin shaga da ra nga, anhte na magam lit ni wa grai law la nga i, ngu mayu gaw, dai hta grau na gaw, ahkyak ai dai ni tsun mayu hta, mungga, ya majaw na gaw tsun ai, mungga hte woi awn ra ai, ngu na tsun ai. Ya na gaw sanctify ngu ai ga hpe mung, mungga hte kashin kamun ai hku na hte shi tsun nga. Yu maya u pai hka hte tsun ai n re lu, mungga ngu ai asak hka hpawk lui pru ai, dai Madu a na sharin matsun ai ga hte rai na, anhte a na madu jan ni, nta masha ni hpe e, dai san seng chyoi pra ai hpun da lam. Dai majaw anhte nta ni de e, rai n rai re i, n san n seng, n chyoi n pra hte seng na, la jashawn na hkum myit. Dai majaw ngai na kaw law law lang tsun ai, la anhte ram sadawng gaw ai, lai sai ten hta, ramma ten hta, anhte mayu ai lam ni hte na anhte law law galaw pa naw ram sadawng gaw ai, ya gaw anhte hkring ram sai gaw ai. Dai majaw malut hka yawm kaw na sa hpang ga, ngai hpe nkau mi tsun ai la. Dai malut hka yawm ngu gaw hpa wa mi mara shabyin ai mung gaw n rai nga ai, ngu tsun. Taw kawa malut hka yawm galaw jang gaw, kasha tsa lu hpe nang gara hku sa tsun na ma? Ngai galaw hku hkum galaw, oh, ngai galaw, nga luk dalu maluk ne, nga pyaw dalu luk hkaw, n mai le, i re n rai. Dai majaw anhte na sanggawm sa lang ngai jang, America malaw du sayang ngu na tsun ai hta e, ahkaw ahkang la na matu n re. Ahkaw ahkang hpe gaw gap sa wa na matu anhte shakut ga, wa la ni, ngai dai hpe tsun yu ga re ya, dai ni gaw. Dai ni nang ngai anhte na sanggawm Hkristu gaw dai hpung hpe e, dai hka hte i chyoi pra ai mungga hte kashin kamun ai hpa, anhte a na ningrum ningtau, anhte kashu kasha dum nta masha ni hpe e, dai hka hte mungga hta jasan seng shachyoi shapra, dai gaw kapum kapam nga ni lawm ai re n rai, agang chyalang re lam ni lawm ai re n rai, dai ni n lawm ai sha san seng chyoi pra ai hpun da hte shadu lu na matu. Dai hta grau nna, atet pi malau chik hkye daw, asak ap kawng kau hkra nna tsawra ai hte nna, tsawra nga u. Aten na wa jang, n tsawra wa zawn zawn nga ga shara jang, i, mungga hte shai wa sai, ngu hpe dum ra, i. Ya ga shaw an la nga yang, ya su nip woi lau nga lu taw ya rawng, an kawng shada da hpri ma hkat ra na gai law ma sai, i, ngu mayu gaw, lakang kaw na hkring hkring gaw bai di hkrat dan wa hte, n kung n kang rai wa le, i, ngu mayu gaw le. Lanu lahku la ra lam ni, gai nga wa na, i, ngu mayu gaw, mabyi masa lam ni, i, snow gaw, shu ai hkan ni gaw, mamang na lu hkawm ai, tim ya hpang daw gaw, ya kalang lang, i, ngai, oh, hkan ni gumgai dingla ni shada ku hkat ai hpe ngai mu wa jang le, i, nga ru le, သိပ်မကြာခင် ရောက်လာတော့မှာပါလား။ 10 နှစ် ngu ai အချိန်ကာလ langai mi gaw, i, hpawt ni hpra ni ngang du magang ai re lu. Shu ai hkan ni sat hte sat ai na, i, ngu mayu gaw, mawdaw ntsa lu lung ai, tinang ningrum ningtau mung, lu lung wa ahkying aten ni du na re. Dai majaw, anhte na sanggawm sa lam hta, ya na gaw, la ni a na lit gai law lu, la ni a lit gai law. Ngai n sha yang n sha u ga, nye madu jan kasha hte, i, lu sha yang rai sai. Ngai n lum timung, nye madu jan kasha ni lum ra. E, ngu mayu gaw, ပေးဆပ်သောအချစ်အားဖြင့်, anhte gaw shanhte na respect hpe an galaw la ra, i, ngu mayu gaw, dai hpe anhte magawn la ra. Tara mai kaja galaw hpe e, i, n chye myit ai num angaw ni gaw nawk mi n nga na kun ngu ga le, i, dai majaw, daram ram galaw ya nga ai madu wa hpe mung, n chye manu shadan ai ni mung, dai num angawk ni rai sai ga re, dai ni gaw ngai san sha tsun ai ga re, i, ngu mayu gaw, san sha tsun ai ga re. Dai hte maren sha, nu num ni mung, i, tinang a kashu kasha shangai shaprat ya ai, tinang a na, i, kashu kasha ni hte na, tinang hpe ra kaji ra kaba, guji guyang ni galaw nga ni hpe, anhte kamak na matu n re, i. Anhte lanu lahku la na, anhte tsawra na, tsawra ai myit yawng rang hte lanu lahku mayu re lu yaw. Tsawra ai, step ngai lai mat law. Tsawra ai myit rawng yang she manu shadan ai. Manu shadan ai arung arai lama ma hpe nga anhte grai rai na lanu lahku re n rai. Atsawm makawp maga, atsawm galaw ai, atsawm lajang ai. Dai majaw tsawra ga, tsawra ai shaloi manu shadan wa na, manu shadan wa shaloi anhte ni lanu lahku ai myit ni anhte rawng wa na re ngu. Dai rai majaw ya nang gaw e wa la ni na matu ahkyuk hku na tsun ga nga yang ngai makaw si wa majaw le i. Dinghku hpe woi awn nna tsawra myit hte shimlum lam jaw na lit lu ai dinghku kawa ni, tsawra myit hte shimlum lam. Love and security nga ra nga English kaw gaw, i, tsawra myit hte shimlum lam hpe jaw let, anhte woi awn ga. Nye hkrai ngai tsa ya mi rai rai, nye hkrai ngai kani ya mi rai rai, ngai nan nu ni a kawa re ai sa, da hkyik kung wa bi, out of date re lu yaw. Dai ga tsun ai wa gaw mala shala, ndai out of date byin taw sai masha she re. Yes. Gai, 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 anu wa ni, atsawm sha na mungga hte sa ga, nawku jawng sa ga, Karai Kasang hpe shakawn ga, amyu myu le i. Dai lam hta yang gaw good. Kawa la ni anhte tai ga, ngu ya dai ni gaw i, sa yin na na hput le, Nanhte hpe tsun na matu ngu hta e, dai ni Chyum laika sharin ai ten hta, anhte ni how, gara hku sa wa na, lit hpe la ga, dai lit hpe tsawra ai myit hte la ga, ngu na ga saw mi. Gai, num ni hpe ahkyuk tsun ai gaw, na hkan chyen atat ta re ai. Ya dai ni na feminist ni, kaga e ndai liberalism gai jahta wa ai ni gaw, anhte hpe sharin ai, kahpa hkan shadawn ai asak hkrun sa lam hpe sharin ai yaw, dai anhte sadi ra re. Chyum mungga ndai gaw, ပထမရာစု ဟို အမျိုးသားတွေကို ဦးထိပ်ထားတဲ့အချိန်လေ male dominant society aten hta ka tawn da re majaw, da hkyik mami daw bu nga jang, mungkan hku na nanhte hkyik mi yang mi na, mungga hku na gaw nanhte hkyik out mat sai ga re. Mungga ngu gaw mani dai ni htawm hpang pataw ma mapyau male bu re. Bai, mi yat di na anhte kawa la ni i, atsawm sha na mungga hte e woi awn taw gaw anhte kanu num ni lak na lam nan n nga i, ngu mayu gaw, dingu di na nanhte hpe n jaw n ang timung, madat mara si mu ngu na adip arip di tawn da n re ai i, ngu mayu gaw, ta-u myit ta, ta-u se ta na nga i. Dai ni na anhte a na magam bungli lam ni hpe i, anhte hpyen hpyen pa pa magam lit n bung hkat ai. Ya dai ni na mungkan hpaji mu nu ni gaw, nau chye nau lai di na atat chyu ayu hpyit rai nga. Moi de nye manang langai mi hte na na htaw feminist kai kajai ai nye manang jan langai mi ga law hkat ai hpe, nang e atan gawk gawk kaw jang gaw, kaja ji ja ga nga di na she, nang anhte num ni na equal rights nga tsun. Nye manang lasha bai tsun ai. Taw n equal na matu she Karai Kasang gaw, n equal hku na me hpan tawn ta me, equal ju equal taw gaw, nga di na e, shanhte garu hkat ai bai nga na dum ai. E ngu mi gaw hpa baw ta nga yang, ya dai ni nang e anhte numsha ni hpe e, adip arip di tawn da chyum mungga n re ai. Dai Hkristu a na mungga hte rai na, dinghku hpe e baw tai let woi awn taw nga ai madu wa ni a na lam hpe anhte tsawra nna me hkungga lara chye ai sanggawm sa lam hpe nang gaw gap na matu tsun nga re ai. Hkumhkrang langai gaw baw lahkawng tu ai mabyin langai mu ga i, ai shoi chyum nga ma ai law, o, tu hkumhkrang ngai, hpa bawnu lahkawng rawng taw nga gaw, i mu ga rai dai ni a na sanggawm sa lam hpe e. Wora wa gaw အဖြူရောင်ကြိုက်တယ်၊ ဒီတယောက်က အနီရောင်ကြိုက်တယ်၊ ဒီမှာက ခန္ဓာက တစ်ခုပဲလေ။ Baw lahkawng tu ai i mu ga rai. Gade yak ai rai. Wora wa gaw htaw de sa mayu, ngai gaw ndai de sa mayu, hkum gaw langai sha rai taw nga, mabyin gaw. Dai majaw dinghku kata kaw ngu gaw, ဦးဆောင်သူတစ်ယောက်တော့ လိုပါတယ်။ အဲ့ဒီဦးဆောင်သူကို အမျိုးသားများကို ဘုရားက တာဝန်ပေးအပ်ထားတာ။ Rai timung, ဦးဆောင် ai kaw mung i, ahkrawk taw yang gaw bai n byin mat sa. Moi na anhte na ga hkun taw, crack taw yang n mai ga, i hap crack ana la tsun tsun rai nga anhte ga kaw gaw. I na dum ai rai, 1980 hkan ni kaba wa ni i, dai n mai. Dai majaw dai ni nang e anhte wa la ni a na sanggawm sa lam hta e, atsawm sha na mungga hte n mai yit ai lu yaw. ဘာဖြစ်လို့ ငါတို့ ဦးဆောင်သူလေ။ ဦးဆောင်တဲ့ဟာကို သွားလိုက်တဲ့အချိန်အခါမှာ dai gaw num ni bai tsun na gaw du re ai bai nga. Anhte baw ngu gaw du kayin ai gaw, she hkan hpe kayin ai gaw bai nga na di na i, arawng mi alu nga na tsun tsun ai, dai shut taw nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ya dai ni anhte dinghku kanu, dinghku kawa na lit ngu hta, ယှဉ်ပြိုင်ဖို့အတွက် မဟုတ်ပါဘူး။ Anhte ni atsawm sha na kawa mung kawa hte seng ai magam lit hpe atsawm gun hpai, kanu mung kanu num ni hte seng na atsawm gun hpai re hkying ten hta e ngwi pyaw dinghku ni law law hpe ngai mu ga. Ya dai ni anhte hkalup makam hkringhtawng kaw gaw, kalang lang gaw, ndai Southern Baptist ni hpe i anhte ni gaw gai rai na, ndai ni gaw gai conservative byin ai law, hpa law, nya law nga. Dinghku hka bra risk hpe nang yu dat lu yaw. Adip arip rai na n bra taw hpe tsun ai n re lu yaw. Mungga hta e manu maka abrep hkrum ai ni re ai majaw, dinghku kawa ni hkrak ai re lu. Dai majaw, nawku htingnu ni hte e wa ni nan woi awn di na ma ni hpe e makam lam hta woi shaja ai. Dinghku hpe atsawm bau re ai majaw, grin ai. Dai gaw ငြင်းပယ်လို့မရတဲ့ အချက်အလက် re lu. Ndai gaw, facts never lie, number never lie. N kam taw gu research galaw dat yu. Ya dai ni dinghku hka bra jawng ai hpe yu dat yu. Malawng maga, dinghku la ni mung dinghku magam bungli hpe atsawm n galaw. Dinghku num ni shanhte na rights hpe nau jahta wa ahkying aten hta e, bank account n mai pawng mau wa, ပိုင်ဆိုင်မှု n mai pawng mau wa. Ya dai gaw ngai 401(k) hte seng na htaw bungli gaw e, anhte myen hpunau ni hpe ရှင်းပြ ra le. Dai gaw beneficiary ngu bang ra re, n rai 401(k) zawn re ni, anhte life insurance ni zawn re hta gaw anhte beneficiaries ni hpe bang. Ai, nkau mi shan hpraw ni gaw, shi a na beneficiary gaw, madu jan hpe ba n bang dang, ngai hpe mau mat sa e, hka ya, hkai kaning ngai ra wa ga ma. Hpa shi hte ngai hpe hpa n pawng ai gaw da, hi. Ngu lu chyum gaw, we are pretty ready to divorce rai nga i. Zawn rai jang, ngai makau ta na, na lam sa, ngai nye lam sa rai nga. Ataw dai hpe gaw, anhte ngwi pyaw dinghku na kaning ngu na rai ta? Ya nye dinghku gaw nye lu malu sutgan yawng na na re, dai hte maren sha nye madu jan lu malu sutgan mung ngai na re. Ndai mabyin masa lam hpe anhte gaw shachyaw lu na matu gaw, ya tsun ai i, chyum mungga gaw anhte hpe sharin taw nga, dinghku ngu hpe gaw mungga hte maren de ga law, hkrak na re. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, shabrang wa gaw, da, na a lam pra nga u ga, kaning rai na rai ta? Ramma ni hpe a shadum ai zawn gaw nga le i, shi kaning a, mungga hte maren rai yang rai na ra ai. Htani lagawng dinghku mung dai sha re, mungga hte maren rai yang, anhte dinghku ni Karai Kasang a man hta e jaw nga na re ai. Ya nang gaw e kashu kasha na lit kaba gaw, nambat tit, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai. Lahkawng, kanu kawa hpe e hkrit hkungga ra, madat mara ra ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, kanu kawa hpe madat mara na, pyi taw pyi. Ndai gaw, tara kanu shi a na kaba dik htum ai matsun maroi lam rai nga i, lam mali, hpa ya na sai naw ya. Ngai hta kaga Karai Kasang saje hkum naw hkum kut, tinang a matu sumla hkum galaw hkum kadawng hkum naw hkum kut, Karai Kasang a mying ningsang hpe masu matsa ga hte hkum tsun, laban nhtoi hpe chyoi pra nga u ga, dum mu law, dai nhtoi hta amu bungli hkum galaw, Karai Kasang hpang de sa u ngu ga, lam mali. Karai Kasang hte seng ai lam hpe tsun dan ta. Ngut ai hte, na nungnu yan nungwa hpe hkungga lara di u. Grai hkungga ai, madat mara lam n nga jang, ba ma ading hpe lai mashi u. Hkungga ai ngu hta e, လေးစားခြင်းအရာမှာ နာခံခြင်းဆိုတာ အမြဲတမ်းတွဲပါတယ်။ Trust and obey, respect and obey. Mai sa du nga na grai gaw tsun di na, du wa tsun ai hkum matsun ai kaw na gaw, matsun re gaw n hkan nang sai kaw na, lachyum n pru hpang hkan hte re i. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, kanu kawa ga hpe madat mara na. Ya, anhte kanu kawa ni lu yaw. Ya, asak 10 ning grup yin sha naw rai shi ma ni, nye ga n madat dai nga na, hkum jawp dung taw re lu yaw. Kaji e ten kaw na madat mara chye na matu, nga ru luk u luk ya ma naw, Hkristan dinghku prat kaw gaw, Hkristan dinghku prat gaw. Anu na nu gaw nu sha re, awa na nu gaw nu sha re. Kawa tsun tawn da hpe kanu, te, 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 ma, nu sha na gaw, na gaw, anu hte, anu hte, malawk ba ne. Kanu jahkrat tawn da si gan hpe kawa e, grai tsaw ra na majaw gaw rai na re, spoil galaw chye ni byin ai re lo. ဒါက နာခံခြင်းကို စပြီးတော့ ပျက်စီးစေတဲ့အရာပဲနော်။ ဒါ နာခံခြင်းကို စပြီးတော့ ပျက်စီးစေတဲ့အရာပဲ။ Ya kachyi chyi sha law ni kanu hpe kara gang shabyi bye amyu myu ka ngai myit kaw grai n hkra. မလုပ်သင့် မလုပ်အပ်တဲ့အရာကို မလုပ်ရဘူးဆိုတဲ့ဟာကို ကလေးတိုင်း သိရမယ်။ Kaji ten kaw pa n lu daru kau dat sai, n lu sharin kau dat sai kaw na gaw မရတော့ပါဘူး။ Gara hku ma n mai byin ai. Nye kasha gaw, nye ga n madat dai, ngu ai hpe e, myit dum wa ahkying dan hta, anhte dum ra na gaw, n madat na matu anhte shalawn kau hkrup sai, ngu hpe myit dum ra lu yaw. ဘယ်သူ့ကိုမှ ရည်ရွယ်ပြီး ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်။ ဒါ ဖြစ်တတ်တဲ့သဘောပဲ ငါဆိုတာ။ ဖြစ်တတ်တဲ့သဘောကို ပြောတာ။ Kaji ai aten kaw na, dawng gaw dawng hka re, n mai. Shaloi ma ni gaw chye wa i, ma kaji hpe shi hkan mai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi shi lam n yit na, majoi ka da သမ္မာကျမ်းစာ မဟုတ်ဘူးနော်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 22 အငယ် 6 ရဲ နဲ့ သူငယ်သားယံ လမ်းဝ၌ ဆုံးမသွန်သင်လော့။ သို့ပြုလျှင် သူသည် အိုသောအခါ ထိုလမ်းမှ မလွဲ လိုက်သွားလိမ့်မည်။ Ya ngai ndai hpe dai ni kanu kawa ni hpe ja ja tsun mayu, nu wa ni e, ဘယ်သူ့ကိုမှလည်း ရည်ရွယ်ပြီး ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ကြိုးစားပြီး လုပ်ဆောင်ရပါလိမ့်မယ်။ Kaji ai ahkying aten kaw na, m ngu hpe m, galoi ma hkum shaw. Ma hpe nang kalang mi တစ်ထစ် လျှော့ပေးလိုက်တာနဲ့ သူက နောက်တစ်ဆင့် သူတက်တော့မှာပဲ။ အကျိန်းသေပဲ။ Anu n mai ai, awa n mai ai, ဘာကြောင့် n mai ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလည်း အသေချာရှင်းပြပါ။ တကယ်အခက်အခဲ။ တချို့ရှင်နေ ကြေမှတ်နာရ။ Ataw, madat ai mara ma ngu gaw, kaji kaw na madat ai wa re, madat ai ma gaw, kaji kaw မဟုတ်ပါဘူး။ လုပ်လို့ရပါတယ်။ နည်းနာတွေ အများကြီးရှိပါတယ်။ I ngu mayu gaw, shanhte n mai cross တဲ့ line ngu ai hpe ma ni hpe atsawm sha si le i, dai ta gaw ya ra. Shing n rai jang, ma ni gaw, ngai li hpyu na mahkawn da tsun tsun, ဘဝမှာ ဖြစ်သလိုနေခဲ့တော့ နေသလိုသာ ဖြစ်ခဲ့တယ်။ Dai n mai. ဖြစ်သလိုမနေမိအောင် ဖြစ်သလို ငါတို့ လုပ်လို့မရဘူး။ နေသလိုဖြစ်သွားဖို့အတွက် သိပ်ကြောက်ဖို့ကောင်းတယ် i ngu mayu gaw. Dai rai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni hpe e, sharin ai chyin ai ten hta e, ndai gaw grai na ahkyak ai lam langai mi re. Nang nga mu nga mai hkrum nna, na nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga. Na nungnu yan nungwa hpe hkungga lara di u, nga Chyum laika gaw ka tawn da rai tim, hkungga lara di wa na matu, anhte kanu kawa ni n chye nga yang mung, n byin nga ai. Anhte kanu kawa ni n chye sharin yang mung, n jaw ai. Anhte kanu kawa ni lam n chye madun yang mung, dumhprut dumhprat byin wa chye law. Ya kau kau ma ni, nyit nu gaw da myu maya bu ngu hpe chye taw nga ma ni gaw, hkana ba be. Satawng sali ni kaw na ashing tet ma wa sai nga jang gaw, i shi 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 lam shi sa mat sai le. Ya anhte grai shakut ra gaw, ya ndai zero kaw na, ta htin ram du hkra hpe, anhte ni atsawm sha rai na i, lu bik dat jang, re. Amyai hta tsun ai i, nta hkan anhte ni, ma ndai ni si mashi kan mashi galaw law, ngu ai gaw, anhte kanu kawa ahkang jaw hkrup kau majaw re. Da, yu yu ta ta jaw wung hkan ja ya aw. Yu yu ta ta wung hkan ya aw. Ya anhte ni nawku jawng hkan ni anhte galaw ra lam ni grai naw nga le i, ngu mayu gaw, ya anhte kashu kasha ni grai grai ngan rai na i, shanhte n chye na galaw gaw re ai. Rai timung, anhte shanhte hpe akyang shabyin kau jang gaw, aw, ndai mai galaw nga hka, nga na shanhte chye mat ai. Ya anhte kanu kawa ni jawng gaw, anhte kashu kasha ni စည်းကမ်း mahpau jau le, mya hpyen hkawt da naw. Hpa majaw သူတို့သိတာက ကျောင်းမှာ သူတို့လုပ်လို့မရဘူးဆိုတော့ သူတို့သိတာဟုတ်။ Hpa majaw nawku jawng gaw mai galaw. Anhte n tsun nga gaw. Anhte shanhte hpe i ngu mayu gaw, dai re ai yaw ngu na atsawm na lam n lu madun shi la. Dai majaw ya hpawt ni hpra ni anhte atsawm sha rai na, shawng lam hpe anhte gaw gap wa ten hta, anhte nta ni hpe i ngwipyaw ai Hkristan dinghku tai, ngwipyaw ai nta tai, ngwipyaw ai i anhte a na kanawn mazum masa lam ni tai, ngwipyaw ai rawt jat galu kaba lam ni galaw na matu gaw, anhte kashu kasha ni a na lit hpe shanhte chye la wa na matu, anhte lit hpe madun ga. Mungkan gaw hpa mung nga na re, rai timung, mungga hta anhte hkan ga. Mungkan gaw hpa mung naw shukshak nga na re, rai timung, mungga hta anhte shim nga ga. Mungkan gaw matut na n ru n ra lam ni amyu myu re, shang mung shang hkang ni grai nga na re, timung, anhte dinghku ni hpe i mungga hta ngwipyaw shangun nga ga law. Madu a